Is mis Caoimhe agus fáilte roimh hiag sreid úr de isan lumsa an seo ar Bloc agus méid tuairt fin dúchlan a bheith im a bhéigeáin ar fá míosa. Ba bhaile me eiceil ag deireadh na míosa seo go dé mar waithim a néadú tuairt faoi cin in na haiste bia is mó pléite na líonanta seo. Go dé é an veigeanachas. Bhín an duine veigeáine ag stéanú ó thargaí anmhaithe sé sin fiáil, dairy agus rudaí ar nós mil fiú. Tá neart cante bhín veigeánachas le tomul de bhlianta nús. Is costal go daoine i bhfuil níos mó bhín de huncar a bhín sa glasraí agus ag tarthaí áin. A fásta bhín dra huncar a bhín sa fiáil agus targaí anmhaithe áine agus ar an dóin hartáin. Léiríonn agriart thúnda sláinte le déanaí a nasc idir fiáil frósealte ar nós líois agus bagún le halse. De réir taide hocu suas go 8 milliún duine a hehfuil in éana bliana mas rud ag gnéanam muid léadú ar an ard fiáil a tuid gíthe in éana bliana idir seo agus fiche céige. Churn caitheann na nanmhaithe brú mór ar acónaí an dóin, margheall go mbíonn an ard bí, isce agus taistil i gceist. Ní bhíonn a trín den talú a dí ar aiste bia lean fiáil agus ceis dí ar aiste bia veigeáine. An bhfuil muir na hÉireann ag éisteart leis an taide seo. Deir dheaf an géad do muir na hÉireann go bhfuil siad veigeatóra den chuid is mó. Cúig bliana hin cheannaí muir na hÉireann 8.6 milliún cartain buine plandaí. Tá sé sin inis ardaithe go dtí 4.2 milliún cartain. Deir just iad fiú go mbeadh veigeánachas ag tráchtáil in neamhial sa háirteag. Tháinig siad sin gur tháinig ardú den nutha 4 fan géad ar an ard bí sláintiúil a ordú ar an siú in nuirí. Den níis ar fá míosa be me héin i me bhéigeáin. Tá me cinealín nervise faoi. Is fiáil hentar méid an chuid is mód an am ach is brelam rudaí ar nós cáis agus ibethe mar sin be sé ionta deachar orm iad sin a chaithint. Bé me déanú sreid de isan an seo ar Bloc a me tá aon rud ar leith gur bhailemh eiceil gur híos ins na teachtaine iad agus fásanna tuair aon leidena na nádanna dú. Tá an tús a chur leis an dúchlein aniu trí salad mór a ithe. Mar sin go sin cheadar eile, slán!